Inatsisartunut qinersinissamut Atassut tunuliaqutaralugu sassartut massakkumut 31-usut ullumi saqqummiunneqarput. Tamatumalu saniatigut suliniutissat saqqummiunneqarput. Inuussutissarsiutit suliffissallu siuarsaavigineqarnissaat ilaatigut suliffimmik pilersitsisut ukioq siulleq akileraartannginnissaat ingerlatseqatigiiffinnullu akileraarutit apparneqarnissaat Atassummit qineqqusaarutigineqarput. Kulturilerisunut tapersersuinerup annertusineqarnissaa aamma anguniarneqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa Atassutip inuusuttaanit ilaatigut qineqqusaarutigineqarpoq. Atassutip siorna Inatsisartunut ilaasortanik marlunnik isertitaqartup Inatsisartunut qinersinermi uani qineqqusaarutissani ullumi saqqummiuppai. Inatsisartunullu isertitaqassagunik ilaatigut suliffeqarfinnut aningaasatigut oqilisaanerit Inatsisartuni sulissutigissallugit siunniussipput. Tikilluaritsi tamatsi. Naatigu aamma tusagatseertut takkutsinniammata. Nunatsinni suliffinnik pilersitsisut piorsaasullu aningaasatigut atugarisaat oqilisaaffigerusuppaat. Selskabsskatti appartinneratigut taanna aqqutit ilagivaat aamma pimooruttorujussuuarput kiisalu aamma ukiut ilivitsoq suliffeqarfinnut aallartikkunik akileraartannginnissaat. Tassa taanna teknikkiipput taakkua namminersortut eqaannerusumik nalimmatseqarsinnaanerullutillu aallartiffigisinnaasaat. Greenland Venture piginneqatigiiffinnut nutaanut piorersunullu piorsagassanut aningaasaliisartoq tamakkiisumik Namminersorlutik Oqartussanik pigineqartoq aqqutigalugu namminersortunut piorsaanerit annertusarnissaat sulissutigerusuppaat. Nunatta atsakaasivisa aallartinniarneqarnerani maskiinat uliarluartariaqarpagut, tassa imaappoq inuussutissarsiortut periarfissaginnerusariaqarput. Taamaammat aamma Greenland Venture-ikkut allallu taakkua periarfissarititaat suli annertusarnissaat uagut oqalliseqataaffigerusuppagut. Suliffeqarfiit nutaat piorsarneqarnissaat saniatigut aamma kulturi Atassummiit piorsarniarneqarpoq. Uagut kinaassutsitsinnik atavoq taanna kulturerput, taamaammallu aamma ulluinnarsiutiginerusariaqarparput, imaanngitsoq inuiaat ullorsiornermi aatsaat nuisittassagipput. Taamaammat pingaaruteqarpoq kulturikkut suliaqartut taakku suleqatigilluinnarnissaat. Eqqumiitsuliortut, isiginnaartitsisartut, kalattoortartut, atuakkiortut, kulturikkullu suliaqartut allat pisortanik tapersersorneqarnerunissaat aqqutissiuukkusuppaat. Ukua kulturikkut pikialaarnermi pisut angisuut assigiinngitsut taakkuupput, ajunngilaq, kisianni suli anginerusumik taamaattoqartariaqarpugut. Kulturilerisunut pisortat tapersersuinerat annertusarneqarnissaa Atassummiit aamma qineqqusaarutigineqarpoq. Aningaasalli qanoq amerlatigisut illikartinneqassanersut oqaatigisinnaanngikkallarpaat. Tassa uani isumaqarpunga kisitsisilersuinissaq naapertuutinngitsoq, ila Atassutip kisimi aalajangersinnaanngikkaa nalunngilarput, partiit allat uani atorfissaqartippagut. Qaasuitsulli Kommuniata aamma avinneqarnissaa Atassutip inuusuttaasa qineqqusaarutigaat Tunuli aamma puigorneqanngilaq. Sermersuup Kommunia eqqarsaatigissagutsigu Tunumi avikkusupput, ila tassa immikkuulerusupput kommuneqalerusullutik. Taamaattumik tamakku oqariartuutaat innuttaasut tusaanngitsuusaarnagit piaartumik nalilersuinermik tamakkua aaqqissuunneqartariaqarput. Soorlu Qaasuitsup Kommunia avinnissaa Atassumminngaanniit tamakkiisumik 100 procentimik tapersersugaarput. Ualigaa Atassut sinnerlugu qineqqusaartoq Paninnguaq M. Kruse pulaartoraarput, siullermillu apeqqutigaarput suliffeqarfissuit suliffissallu amerlanerusut qanoq pilersinniarneqarnersut, imalu akivoq. Soorunalimi suleqatigiinnikkut inuiaqatigiit killiffii aallaavigalugu suliffissaqartitsinerit sineriak tamaat siammasissumik inissittariaqarpoq. Aammalu assersuutigiinnarlugu aalisarnikkut, aalisakkeriveqarnikkut, aammalu turistinut tunngatillugu takornariaqarnikkut aamma inerisaaqqinnissaat tamakkua aamma aqqutigalugit suliffissat avammut ammarnerunissaa pisariaqarpoq. Tamakkua aningaasasiut aamma naleqartarmata. Tamanna eqqarsaatigisimavisi? Soorunalimi nalilersuijuaannarpugut, sunaluunniit suliaq aallartikkutsigu naleqarpoq, aamma nalilersuinikkut piviusorsiortumik qineqqusaarutaapput, oqaannarsinnaagalugu neriorsuilluta. Taamaattumik aningaasatigut naleqaraluarpataluunniit suli naleqarnerussuaq innuttaasut tamarmik periarfissaqarpata suliffissaqartitsinikkut periarfissinneqassallutik. Qineqqusaarutissinnut aamma ilaavoq kommunerujussuit aaqqissuussinneqaqqinnissaa. Tassa aamma tassani ilaavoq Qaasuitsup Kommunia avinneqarnissaa. Taanna piviusorsiortuuvoq? Soorunalimi piviusorsiortuuvoq, innuttaasut taamatut taasitinneqarnerat ataqqisussaavarput. Taamaattumik nalilersuijuaannassuugut aamma suliniutissanik tamakkua Inatsisartunngorumaartussat tamanna sulilerinissaanut aamma piareersimavugut. Tassa kommuni taanna kommunerujussuaq avinneqassappat aamma aningaasarparujussuarnik naleqartussaavoq. Tamanna aamma eqqarsaatigilluarsimavisi? Soorunalimi avunga ullut aqaguagumut takoreertannginnatsigit taanna taasineq ataqqilluinnarlugu iliuuseqassuugut, aningaasanilluunniit naleqaraluarpat naapeqatigiinnissaq innuttaasut taasinera akuersaarparput, aamma ataqqivarput, aamma tunuliaqutagut malillugu tunuliaqutatsinni ilaasortat siunnersuutaat ataqqilluinnarlugu taanna suliassaq nangittussanngornissaanut suleqataassuugut. Tassa ukiut una Inatsisartuni iserissi ukiut tulliuttut sisamani pinissaa una eqqarsaatigilersi? Soorunalimi suliassat pingaarnersiortarpagut, pingaarnerit taakkua tulleriiaarnerani apeqqutaavoq qanoq suna siulliunneqassanersoq. Tassa tamarmik ukiut sisamat tulliuttuni una pissanngilaq. Oqarsinnaanngilagut, ukiut marluk qaangiuppata, ukiut tallimat qaangiuppata. Tassa oqaatigisinnaanngilarsi qaqugu? Soorunalimi oqartoqarsinnaavoq, soorlu mittarfik assersuutigiinnarlugu amerlasuunik isumaqataaffigineqarluni pilersinneqarniarpoq. Taava aamma uagut innuttaasut avannaani taamatut aalajangernera ataqqilluinnarlugu piviusorsiortumik taanna anguniartariaqarparput. Apeqqutaavoq Inatsisartuni suleqatissat kikkut oqaloqatissavut qanoq inissimanersut aamma. Ukioq ataaseq ukiut marluk qaangiuppata. Taanna atassusinnerlugu Inatsisartuni qineqqusaartoq Paninnguaq M. Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu.